Mila empini giatina dona bungasini ungisita ungisite sivunguvungwini esandleni
Baba ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga ekuseni sibonga ukuvuka empilweni yethu usisake nanko umnikelo abantwana bakho bewenza bethokoza wandise nkosi isibusiso phezu kwabo ubiyele bonke ababeka izandla zabo phezu kwakho ubenzele isibusiso esingabizeli usizi kuso sicela ngokubona uJesu Kristu ophilayo amen.